Tá seanniu mar mór fóbal na Gaeilge le teachtú sa plán gníomhaíochtaí go féidir donan leis na fáimna town faoi láthar mar le ceartachanga an fóbal. Nach bhfuil ceartachanga agam mar is ceart, bhfuil our Commissioner Changa duine tá anonymous ar cosint ar ceartachanga iníag seasa siar tuiscil sé go farraige faoi, agus gur gáún rud é gní dhéana faoi, nach bheith linn seasa páirtha Halla agus is gáún bheith gníomha. Tá mé an seo le seaasú ar son na Gaeilge agus le chur inniuil go neamhhailmh don rialtas agus don stad chóras agus don na polytóirí go bhfuil céal drama leidir ag pobal na Gaeilge agus go bhfuil cearta bonúsacha a éileamh a gcuine ó thuaí agus ó dheas ar son na Gaeilge. Well, it's tógad tá fáimh le céine ann, beidir level níos benúsaí ó thuaí, but is iontacha eáil gur réimseo leathan daoine ann an túisceart, an deisceart ó cacail le Gaeltachta sa tír, agus bhí teacht faoi le ag teacht an Gaeltachta. Áit nach bhfuil bun service ar fáil do bhainte na Gaeltachta, nach féad na páistí service benúsa gáil, nar nach bhfuil fiú béarla acu gur gádóibh Gaeile ar teanga nach bhfuil acu, tuis nach bhfuil bun service ar fáil as Gaeilge agus cabhraíonn teacht mar sin teacht sul ar an Gaeltachta leis an mórfad an na Gaeilge ar cén sprucha tá agbail le cruinniú mar sin. Well, sílim rud a tháinig agus an cruinniú na go bhfuil daoine intaachtóga faoin rud agus tá sé mai sin acail in san deisceart. An ammaní sílim Virginia sa túisceart go bhfuil daoine in san deisceart. Bhfuil rudí bhhad níos fearr, hí san seo dacail leis an Gaeilge, ag gompairt leis an rudí atá sa túisceart. Agus an tá sé máile feicil go bhfuil daoine seo tóga agus tuigeann siad go gaiisiid rud ag an dhéanú leis an Gaeilge a hábháil agus na honsaí atá deanta ag an rialtas agus drámanna éiste tréidenéan na rudí sin atá gáil ará. Níl muid an caintear rud ag an atá ag an jeú sa bhainreacht tá sé seo fitte fuaite in aithin gré de péachí na tíre ar an dáthaíú den teorann san chóras idithis agus sna man commerceáide tá sé antáhachtach go teo go mbeidh cearta bonúsacha an de loch lortha na Gaeilge agus ag an leibhéal is bonúsaí gur féidir leat teagmhaile dhéanú de chóirle condaí nó leis an rialtas agus seirbhísí bonúsacha a éirí trí bhean na teanga náisiúnta. Well, to Mentirknik teacht ó cruinniú feiblí bhí an de Pobal na Gaeilge agus Gaeltachta. Hui háasa bhí láthair agus bhí sé anháás bhela gra aontas tras an bhór go cordún gníomhú inis a go háir na multi tháinig an cíó Commissioner Changa agus é fógrathe go sé gaiasif. Go cumála sin bhí mar banú rudí a bhana leis cursaí a thuí agus eile. Bhí anna chuid multi-ón earlier agus multi Harbheith fiúntaach atá aontú rudí ar nós go mbeidh leirsú mór déinte go mbeidh iirecht déinte dul bhaimar na man a go háir na man bhéirle agus go mbeidh golóir ar eile le déana freisin. Cean na multi is tábhairtí tháinig an cín go méid grúp Ibre bunathe inis go gcuirigh siad an strateis le chéile leis na multi sin ar fád a chu bhain. Agus le sinna dhéanú caithí grúpa ag an sheoladh lechar an rud, so bhí Julian ardrúnaí Conradh na Gaeilge Julian na Spáine a caint faoi grúpa Ibre a tharraingt le chéile leis an rud a agrú agus le strateis a tharraingt le chéile agus sin go sé táhachtach gnéanana sé sin agus gur sin an céad céimeile tá a dhí. Bhí mar ansás leis an líon daoine bhí láthair nniu léirigh sé sin gohfuil as tóca Pobal na Gaeilge agus Gaeltachta spreagthe le gníomhú inis a go háir ó dógar an Commissioner Changa bhí sé gaiasif. A cumála sin is tóca bhfuil daoine le cúpla bliana nús i féic bhfuil anna chuid drochcinnti á ghlacha agus i gád gníomhú ar na drochcinnti sin. Sílim go gaidí na ceannairí atá in san rialtas, na ceannairí atá san airneal phoblaí, na ceannairí atá ag obair an airneal na Gaeilge, in airneal na man
tomarsaide a bheith daidhréire agus curranniúil go neamhhalamh go bhfuil takeíocht acu don Gaeilge agus nach bhfuil siad go le chur na Gaeilge in áit na Laifíne mar atá deanta le rint bliantí anuas agus an leiscéal canan céanna a bhfuil atá géirí meriga go leor fan am seo nach bhfuil go leor airgid sa tíar. Tá sé níos táhachtaí na chuirsaí airgid an seo.